Nyob zoo, ntawm no yog A Nub Xa Vaj Lis Thaj Faiv Ntaj na. Ntawm no yog nroog Noom Hej na. Thiab kuv pom koj xav cas. Hnub no Hmoob tuaj mus ua si ntawm A Nub Xa Vaj Lis coob kawg na. Hnub no yog npam hoj qhau. Ua Tshoo os. Pom me tab tom Hmoob coob. Hab kuv thaij kiag tso rau YouTube rau. Hmoob tuaj mas nub coob kawg nkaus li na. Pom mas tshav plab loj txog hauv tab sis pom mas li. Tam no tsis, peb tam teb chaws no mus peb mus lwm qhov yom. Tam no na cov hluas nkauj Hmoob nyob rau Noom Hej. Ua neb ces kuj tsis zoo rau YouTube. Neb no yog A Nub Xa Vaj Lis Faiv Ntaj thiab los. Tsum yus tij nais. Twb mus tsev tas ne. Tshuav koj tib leeg los peb tsham na. Ntawm no na yog A Nub Xa Vaj Lis. Kawg yog nej tuaj ntxov ntxov tsis hais peb, qhov dej ntau ntau li. Kom thaij pom tus thaub saum no. Koj cov me thaij los. Ntawm no na yog cov tub ntxhais hluas nyob Noom Hej coob kawg nkaus li na. Tub ntxhais hluas nyob Noom Hej coob kawg nkaus li na. Lauj, koj peb luag kuv nrog koj. Lauj, koj pab tsi? Koj pab tsi? Ntawd. Ua. Mus peb mus kuv thaij sab tom me ntsis. Seb tiag na. Cov tub ntxhais hluas nyob Noom Hej coob kawg nkaus li na ntawm no na. Tib co tseem xoj xoj thiab. Cov kiaj npoo coob no ntag. Nyob kuv thaij ntawm no tso.